Dagom sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pinagpunan kang kalayo sa nasulong warehouse sa Naga padagos pang pinag-aaram. Mga aking nagkawat lighter sa Magarao, Camarines Sur nagresulta subod sa pagkakasulo kang sa Indang Harong. Duang sospek sa pagpabakal ng illegal na droga sa Nabua, Camarines Sur arestado. Naga College Foundation Cultural Competition Night naging makulor asin maugma. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Sarong-harong sa Banwaan ni Magarao, Camarines Sur nasulo. Kausakan kasulo iyusubot ang pagkawat ni lighter kan mga aki. Ramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Antoinette Eduardo. An kamugtakan kan harong ni Jason Almazar Aduana sa Zone 1 Barangay San Miguel, Magarao, Camarines Sur na pinag-iistaran subuot nin tulong pamilya. Patunay sa nakan marikas na paglakop kan kalayo matapos an kasulo pasado alas 7:30 kasubanggi. Naenot ng pinagtarabangan kan mga kataid na harong sa paagi nin bucket relay para masigbuan kalayo mientras na pinagahalat an responde kan Magarao Bureau of Fire Protection. Susug ki Senior Fire Officer 3 Glenn Aven kan Magarao Bureau of Fire Protection, duwang beses sindang nag-layout kan hose para maabot ang harong na nasusulo. Huli kan distansya, maluyan na subuot si pressure kan tubig na pinagsumpit sa nasulong harong. Sa pressure na pagpuon duman sa puon, makusog po. Problema lang po, pag-abot duman sa porota, sobrang rayo na po kang distansya, naguluyan naman pang pressure niya. Kato pong pag-align na siya, nakaabot na po siya duman sa tamang lugar na. Kasi po, na medyo diretsyo na si Kenya, si linya niya. Kabali sa pinag-aaram kan BFP Magarao, an istorya na subuot may mga aking nagkawat nin lighter na pwedeng pinagpunan kan kalayo. Base po duman sa kapamilya ninda na pigapotapot ni, ito po daang kambal nagkakawat, ito po daang pulang portina sa taas. Pig-try niya pong sabritan. Duman po yata nagpuon si kalayo, wherein po katahid po katong mga kortina po, mga bado sa mga papel. Kaya po kung hilingon ta po, si harong po nakatindog. Kasi po kung mapuon ang kalayo sa baba, baka si harong magbagsak ito. Si harong po ngunyan, bilog man, si atop niya lang na damage, pero po si mga gamit duman sa sobrang kuna obos po si mga gamit. Iyo po da, an pig-irente piga-aran. Si saro po da ang kambal, may kapot nin lighter, si saro papel. Pigtungod ata sa electric pan. O iyo tong ano. So mayo man po na ano. Mayo man po anong na kulugan. Mayo man ni nairido sa nasabing kasulo. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, pagkasuluman kan sarong warehouse digdi sa syudad ning Naga kan sudman hapon, padagos pang pinagkukonsideran nin pag-imbestigar kan mga taga Bureau of Fire Protection sa Naga. May follow-up report si Melvin Machado. Liwat na nagbalik sa bodegang nasulok kasudma ang grupo ka mga investigador kang Naga City Central Fire Station para determinaran kung saan nagpon si kalayo na nag-ubo sa gabos appliances asin produktong nakasaray digdi. Susuki SFO1 Don Pomposo kang Naga City Central Fire Station, gabos na anggulo ang sedang hihilingon. Arog kang linya ng kuryente na pwedeng pinagikanan kang kalayo o rug na tamayo man subot tawo sa loob kang warehouse ka mangyari ang insidente. Saro po yan sa pigiling ni na possible po. Alagad, kadapot pa po kaming anggulong pwedeng tutukan, pwedeng pinagpunan kang kalayo. Halat man ngunyan kang Naga City Central Fire Station ang listahan ka mga gamit niyaon sa loob kang warehouse para madeterminaran kung gurano ang danyos na iwinalat kang kasulo. Iyo pa po kaming idea kang exact amount kasi di pa man po sila nagsasabi sa mga ang list. Aper sa Bureau of Fire Protection Naga, nakapag-respond limang kasulman chinputong Naga White at Naga Yellow Fire Volunteers sa syudad ni Naga. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta,
Sarong press conference ang nakatalaan gibuhon sa agang Webes na papanginutan kan Commission on Elections sa Naga para tukaron an mapadapit sa early voting kan gabos na senior citizen, mga bados as in persons with disability sa Naga. Ang Nagaan saro sa pilot area kan early voting nahihilingon ang resulta para gibuhon basehan sa pagkondusir kan amay na pagboto sa masunod na mga eleksyon. Sa iba pang bareta, nagpatanid ang hepe kan PNP sa Magaraw, Camarines Sur sa mga kandidato na sunodon ang gabos na patakaran na pinagsusugo kan COMELEC ngunya na eleksyon. Andaman subutan PNP Magaraw na arestohon ang kandidato o maging botante na day masunod sa mga pinagsusugo ngunyan kan COMELEC, lalo na ang pagtaunin kwarta karibay kan pagboto sa sainda. Ang PNP Magaraw po is nag-a-adhere sa panuntunan ng COMELEC na sa lahat ng regulation na ipatupad at hulihin ang sino mang lalabag na kandidato dito sa Magaraw. Sa iba pang issue, apwera kan pagtabang kan Bureau of Fire Protection sa pagkondusir nin Opland Baklas kan COMELEC, nakatalaan man na maging alerto ang nasabing opisina ngunya na panahon kan undas. Susog kay Senior Fire Officer 3 Glenn Avin Fire Marshal kan Magaraw, Camarines Sur, malibot sinda sa mga kampusan to kan sa inang banwaan para hilingon ang linya nin kuryente ngunya na undas. Oplan Kaluluwa, kami po sa dating kwenlang ma-inspection sa mga kampusan to wherein po si mga ito po bagang mga kuryente nindang kakabit, hilingon mi po para di mga kuryente sa kasi mga kandila wherein po sa third hang siguro po ngunyan po ngunyan hanggang sa kuyan alert na po kami. Sa pagbabalikan news break, duwang sospek sa pagpapabakal nin illegal na droga sa Nabua, Camarines Sur, arestado. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, awarding of Certificate of Condonation sa mga Irrigators Association na may natatadang utang sa patubig sa National Irrigation Administration, ginibongon niya na aldaw. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sobra sa 350 irrigators representative ang nagtiripon ngunyan sa National Irrigation Administration Regional Office sa importanteng aktibidad. Ang pagresibi ninda kang Certificate of Condonation kang sa idang pagkakautang sa irrigation service fee. Sa Bicol, abuton subot sa 2.5 billion pesos na utang sa serbisyo sa patubig ang nakatalaan na ikondon. Susuki Miss Maria Cleofe Baraero, tagapagtaram kang National Irrigation Administration Bicol, may mga paraoma na sa sangunya nasa listahan pa kang niya na igwanin pagkakautang sa serbisyo sa patubig. Inimas kilibre ng ngunyan ang patubig hulikan Free Irrigation Service Act. In kaso ipabakal man subot ang mga dagang pinag-uuma, mas madali man makakuha ng clearance sulit tamaw na sindang pagkakautang. This is very important dahil ngani po duman sa inaabot ng Free Irrigation Service Act na kung sa inday na po kita masingiling patubig, but then again igwa pa po ning mga pagkakautangan sa tuyang mga paraoma si mga past na mga balances po ninda sa irrigation service na nasa listahan pa kang linya, nasa listahan pa kang niya. Kaya ta po pinagkakandak ang condonation program na yan since the declaration of Free Irrigation Service Act. Sa lado kang Department of Agriculture, mas mainggan niya subot ang mga parauma na magpadagos yung pagtanom. Urog na kumain ng pinag-iisip na babayadan arog kang utang sa irrigation service fee. Ini magayon na programa dahil maiinggan niya ang mga Irrigators Association, lalo na itong medyo nagtatagilid na ng mga Irrigators Association na maging aktibo giraray sa pagtanom ng paroy. Lalo nga niya na kaipuhan ta talaga sinda kasi sinda baga ang paroy ang kaipuhan niya ng tubig 80% of its lifetime. Amang nakatanom ang paroy, 80% of that kaipuhan ng tubig. So, importanteng maray inihong mga Irrigators Association na daing magpundo sa pagtanom. Presente sa nasabing aktibidad kasubawang aga si the Regional Manager Inger Gaudencio de Vera kang niya asin mga opisyales kang Irrigators Association sa Bicol. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kasabay kang naging aktibidad sa awarding kang Certificate of Condonation sa National Irrigation Administration Regional Office, ginibuman ang panduwang kadiwa sa niya kung sain liwat na makakabakal ni baratong produkto sirikan bagas asin mga gulayon. Ginibo subot ini hulikan suportang itinao kan publiko sa mga nagtindakan sa indang mga produkto. Sa ngunyan po, pinag-highlights ta itong 40 pesos per kilo na bagas para po sa mga parabakal tabat. Since we want everyone to have the chance na makabakal po ning barato asin magayon na klase ning bagas, pinaglimit ta lang po sa 5 kilos ang maximum na pwede po nindang mabakal. Sa police report, 2 persona ang naaresto kan Nabua Municipal Police Station sa ginibong anti-illegal drug buy-bust operation. Kasubagong amay na pagkaaga sa Zone 6 Barangay San Francisco kanasabing banwaan. Ang mga sospek na sinda alias Lito asin alias Police, gabos kan Barangay San Rafael Bato, Camarines Sur, ang nabakalan asin nakumpiskaranin kabilugan na 45 grams nin subuot shabu na nagkakantidad 306,000 pesos. Ang anti-illegal drug buy-bust operation kan PNP Nabua ang may koordinasyon man sa PIDEA, Camarines Sur. Sa iba pang bareta, Naga College Culture Competition Night na pano nin mga paradalan asin mga taga-suporta. Aramon taman ang kumpletong details kayo sa report ni Junior Correspondent Kelly Francisco. Sa nagpapadagos na Intramurals 2023, ginanap ang cultural night na igwang 5 categories, iyo ang vocal solo, vocal duet, interpretative dance, folk dance asin modern dance. Presente sa aktibidad si Dr. Nelba Olaso asin Dr. Roger Villanueva na iyuman ang nagtaunin award sa mga nanggana. Nakuha kan College of Health and Sciences ang kapangganahan sa vocal solo, interpretative dance, folk dance asin modern dance asan kan College of Business and Management sa vocal duet. Dakulang kaugmahan ang namati kan College of
Health and Sciences ninhuli tabak-to-back champions inda sa cultural competition. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News in Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.